Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek pangek ikan nila jo kacang panjang. Kalau dicaliak sakileh, mungkin akan samo bantuaknyo jo gulai ikan, tapi kalau pangek ko, kuahnyo labiah kental dan mamasaknyo labiah lamo. Kini langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikannyo sanak sadonyo banyak, ikan nila sabanyak satangah kilo. Ikan ko alah Uni buang kotorannyo, sudah tu alah Uni cuci barasiah. Ikan ko bisa diganti jo ikan lain yo sanak. Sadangkan untuak bumbu yang dialuihkan, sibadainyo saruweh, langkuehnyo duo ruweh, kunyiknyo 2 senti, bawang putiahnyo tigo siuang yang gadang, bawang merahnyo 10 siuang, kamiri duo butir, sudah tu sarai duo batang, daun limaunyo limo alai, daun salamnyo duo alai, daun kunyiknyo duo alai. Salanjuiknyo, Uni manggunokan daun kemangi 10 batang atau 10 tangkai, saharusnyo daun ruku-ruku yo sanak, tapi dek di rantau ko susah, jadi Uni ganti jo daun kemangi. Asam kandihnyo tigo kapiang, lado kutunyo sabanyak 10 buah atau sasuai salero. Sudah tu, lado giliangnyo ko kiro-kiro 1 ons atau sasuai salero yo sanak, kalau sanak suko padeh bisa ditambah. Untuak campurannyo, Uni manggunokan kacang panjang 10 buah yang lah dipotong-potong, tahu petak sabanyak ampek buah, santan kiro-kiro 600 mili, yang iko yang kental yo sanak, dari ciek karambia, sudah tu jan lupo garam jo penyedap sacukuiknyo. Kalau sadonyo bahan alah siap, langsuang kito aluihkan bumbu, masuakan sipadeh, kunyik jo bawang putiah, kito agiah saketek garam, kito aluihkan saroman biaso. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau alah aluihnyo saroman ko, masuakan kamiri atau damang tondeh. Lanjuik kito masuakan bawang merah. Bawang merah ko kito giliang kasa sajo yo sanak, supayo rasonyo tu labiah lamak. Nah, sagiko ko lah cukuik ko mah sanak, langsuang kito sisihkan dulu bumbu ko. Sudah tu jan lupo kito tokokan langkueh jo sarai sakalian. Salanjuiknyo siapkan wadah, kito masuakan bumbu yang lah kito giliang tadi. Lado giliangnyo sakalian. Sudah tu lanjuik masuakan santan. Kito aduk-aduk dulu supayo sadonyo bahan ko tacampua marato. Kito agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan. Sudah tu agiah juo panyadap sacukuiknyo. Iko kalau suko yo sanak, kalau ndak buliah ndak dipakai. Kito aduk-aduk dulu supayo tacampua marato. Salanjuiknyo kito siapkan kuali sanak, kito susun dulu daun kunyik jo daun-daun salanjuiknyo ko di bawah atau di dasar kuali. Iko gunonyo sanak supayo kalau kito masak ikan ko agak lamo, ikan kito ko ndak anguih. Ha, kito susun sadonyo daun-daun jo sarai bagai, sudah tu masuakan juo daun kemangi atau daun ruku-ruku. Kito susun labiah kurang saroman uni ko. Jan lupo kito masuakan langkueh, asam kandihnyo sakalian. Sudah tu baru kito susun kacang panjang di atehnyo. Jadi nyo agak lamo bana kito mamasak ikan ko, ndak baa doh sanak, ndak anguih doh. Sudah tu baru kito atan ikan di atehnyo. Siram jo santan yang lah kito bumbui tadi. Masuakan juo lado kutu kito ko, iko opsional sajo yo sanak, untuak pamanih sajo nyo ko. Dan tarakhir masuakan tahu yang lah kito siapkan tadi. Tahu ko agak banyak, ndak jo baa doh sanak, soalnyo kuahnyo ko lumayan banyak. Sudah tu kito tutuik dan masak jo api sedang yo sanak. Kito masak labiah kurang 1 jam. Kalau alah manggalagak sanak, kito cubo caliak. Nah, saroman ko lah panampakannyo, iko ndak paralu kito aduak yo sanak, kito tutuik baliak. Apinyo sadang sajo yo sanak, jan api gadang. Kalau api gadang capek anguih ikan kito nanti, atau sayua-sayua di bawahnyo tu. Setelah 30 minik, kito akan cubo caliak nasaroman ko lah bantuaknyo. Gulai kito ko alah manggalagak sanak. Nyo bantuaknyo kuahnyo ko agak encer, tapi sabananyo kalau lamo kelamaan, kuahnyo ko akan mangental. Kito tutuik baliak sanak, kito masak 30 minik lai. Setelah 1 jam sanak, saroman ko lah bantuaknyo, pangek kito ko alah jadi. Pangek kito ko, kuahnyo ko alah kental, sudah tu lah ampia manyusuik atau alah ampia-ampia abih. Kalau lah saroman ko sanak, iko artinyo ko pangek kito ko alah masak. Dan alah buliah kito matikan api. Dan kini lansuang kito pindahkan sajo lai sanak ka piriang saji. Iko nyo sanak, pangek ikan nila jo kacang panjang. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak alah manonton video Uni, basaba baliak awak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.